Hi everyone, today I'm making spaghetti with venison meatballs สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะมาทำสปาเกตตี้กับ meatball เนื้อกวางนะคะ Delicious. To make the meatball you will need 200 ml of milk ทำ meatball เริ่มด้วยนมสด200มิลลิลิตรนะคะ 3 slices of bread remove the crust and cut it into small pieces ขนมปัง3แผ่นนะคะตัดขอบออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ and then put the bread into the milk and let it soak จากนั้นก็เอาขนมปังใส่ลงไปในนมแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ Next peel and finely chop 1 brown onion ต่อไปนะคะหอมใหญ่1หัวปลอกเปลือกแล้วก็สับละเอียดค่ะ I've got here 1 kilo of venison mince อันนี้เนื้อกวางบด1กิโลนะคะ Put chopped onions into the mince bowl ใส่หอมใหญ่สับลงไปในเนื้อบด A big handful of parsley finely chopped and add it into the mince ใช้ parsley กำมือใหญ่ๆนะคะสับละเอียดและใส่ลงไปกับเนื้อบดค่ะ I've got beautiful fresh oregano from my garden I'm gonna take the leaf off chop it finely and I will use about 2 tablespoons in the mince พอดีนิ่มปลูกออริกาโนไว้ที่บ้านนะคะก็ได้เก็บมาใช้กันสดๆเลยนิ่มก็จะเด็ดเอาใบออกแล้วก็จะเอามาสับให้ละเอียดนะคะก็จะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะลงไปในเนื้อค่ะ Put in 1 teaspoon of garlic powder ใส่กระเทียมแห้งป่นลงไป1ช้อนชา Add 2 teaspoons of salt ใส่เกลือ2ช้อนชาค่ะ Add a little bit of black pepper ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ and some white pepper ใส่พริกไทยขาวลงไปด้วยค่ะ Add a quarter of a cup of parmesan cheese ใส่ parmesan cheese 1/4 ถ้วยตวงนะคะ Add 1 egg ใส่ไข่1ฟอง and then add the bread that was soaked in the milk area แล้วก็ใส่ขนมปังที่แช่ในนมก่อนหน้านี้นะคะ Oops, sorry guys, there's 2 eggs in this recipe. I'm going to put another one in. ขอโทษนะคะนิ่มลืมไปว่าสูตรนี้ใส่ไข่2ฟองนิ่มก็จะเอาใส่ไปอีก1ฟองนะคะ Now we can mix all the ingredients together. ทีนี้เราก็จะมาผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ I'm going to cover it with cling wrap and keep it in the fridge until ready to use. นิ่มจะเอาพลาสติกแรปปิดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นจนกว่าจะถึงเวลาใช้นะคะ Now I'm going to make tomato sauce. Starting with finely chopped 1 large brown onion. ทีนี้นิ่มก็จะมาทำซอสมะเขือเทศนะคะก็จะเริ่มด้วยการสับหัวหอมใหญ่นะคะ and finely chop 5 cloves of garlic แล้วก็สับกระเทียม5กลีบใหญ่ๆนะคะ fresh oregano I'm taking the leaf off and finely chop if you don't have the fresh one just use the dry one oregano นะคะสดๆนิ่มก็จะเอาใบออกแล้วก็สับให้ละเอียดถ้าไม่มีแบบสดนะคะก็ใช้ oregano แห้งได้เหมือนกันค่ะUsing a low heat and a little bit of olive oil, I'm going to stir fry the onions until it's soft. ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงแล้วนิ่มก็จะมาผัดหัวหอมใหญ่นะคะ Once the onions is soft, add oregano.
I have 1 tablespoon of fresh oregano and I'm going to add 1 tablespoon of dry oregano as well because I love lots of oregano in my tomato sauce พอหอมใหญ่เริ่มสุกนิ่มดีแล้วก็ให้ใส่ออริกาโนลงไปนะคะนิ่มใส่ออริกาโนสด1ช้อนโต๊ะแล้วนิ่มก็จะใส่ออริกาโนแห้ง1ช้อนโต๊ะด้วยเพราะว่านิ่มชอบออริกาโนเยอะๆนะคะเวลาทำซอสมะเขือเทศมันหอมค่ะ and then I add 1 tablespoon of dry parsley แล้วนิ่มก็ใส่parsley แห้งนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ add some black pepper ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ and white pepper แล้วก็พริกไทยขาวด้วยค่ะ and then add garlic แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ add salt ใส่เกลือนะคะ then add 1 can of diced tomato แล้วใส่มะเขือเทศสับ1กระป๋องนะคะ add 1 bottle of passata sauce แล้วใส่ซอส passata 1 ขวดนะคะ I always add a little bit of water into the bottle shake it and get all the sauce out of the bottle และด้วยความเสียดายซอสที่อยู่ในขวดนะคะนิ่มก็จะเอาน้ำใส่ขวดเขย่าแล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อด้วยเลย Now I'm going to let the sauce come to the boil and then I'm gonna turn the heat right down and let it simmer นิ่มจะปล่อยให้ซอสมันเดือดแล้วก็จะหลีไฟลงอ่อนๆเพื่อที่จะให้ซอสมันเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ Here come the fun part making meat into the bowls ได้เวลาสนุกแล้วค่ะมาปั้นเนื้อกันเลย all done เสร็จแล้วค่ะ Don't forget to keep an eye on the tomato sauce and stir it once in a while so it doesn't burn in the bottom อย่าลืมคนซอสเป็นบางครั้งบางคราวนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ได้ค่ะ Using medium heat add a little bit of olive oil ใช้ไฟปานกลางนะคะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อย Once the pan heat up add meatballs พอกระทะเริ่มร้อนแล้วก็ใส่มีดบอลลงไปนะคะ While the meatballs are cooking I'm going to cook the spaghetti at the same time ในระหว่างที่ทอดมีดบอลนะคะนิ่มก็จะต้มเส้นสปาเกตตี้ไปด้วย Keep turning the meatball so it's cooked on all sides ต้องคอยกลับมีดบอลนะคะเพื่อที่จะให้มันสุกทุกด้านค่ะOnce the meatball is cooked, pour the tomato sauce over it. พอ meatball สุกแล้วให้เทซอสใส่ลงไปนะคะ And turn the heat right down so it's just simmer. แล้วหลีไฟลงให้อ่อนที่สุดนะคะเพื่อที่จะให้ซอสมันเคี่ยวต่อไปค่ะ My spaghetti is done. เส้นสปาเกตตี้สุกแล้วนะคะ I'm going to put some olive oil on the spaghetti so it doesn't stick together.ใส่น้ำมันมะกอกลงไปในสปาเกตตี้นะคะมันจะได้ไม่ติดกัน Now I'm making a very simple salad ทำสลัดแบบง่ายๆเลยนะคะ Extra virgin olive oil white vinegar and salt Is that yummy? Carrot?
Jackson like pasta ชอบพาสต้าไหมลูกอร่อยไหมครับอร่อยอะไรนะครับแจ็คสันพูดอร่อย delicious delicious what does that word mean yummy yummy oh look Who taught you that word? Delicious. me ohหันมาโอ้โห